Agarong di maatawen ni nakalabaten, manipod iti magmangeg ko iti kada Domingo, isao akanag balbalo. Naduma-duma tinaparnoy na reaksyon. Numan pa'y adu dagiti umanamo, adanet lata dagiti makulkuna a kontra barata. Gapo iti daytoy a balikat, sinaludsod ko iti bagi. Anya ti akem ko iti panagbalbayo. Alayag man daytoy a bunlawan, a mangiranod kada kayo, iti pupot ko akada. Siya ni Janice Tabunyar, may isa at simple ang magtuturo, anak nuan arapa, para kagagiti estudyante. Itay nakalabas sa panagbukas si klase, June 2010, naluktan iti maysa pagadalan iti sekundarya, iti maysa paset iti pagadalan iti Dumaya Barangay, ito'y nilitayo at nahin. Dahito'y ang pagadalan ket dati na elementarya. Gapu sa napubaran ti panakaadday na sekundarya, may sakaktan daytoy na integrated school. May taak kadagiti upat a volunteer ang mangisuro. Numan pa'y narigas iti mangirugbat, iti panangrugi iti daytoy nga high school, tinanama kami ang mailakutan nito dagiti mapaspasaran ni. Ado dagiti mangukumpay kada kami. Adda dagiti aguna, siya sino gumati ngayon nga agenrol. Mamati ka marot na kayat tubig, nuding tumakakita si Parta. May saan narabaw, ken nanten nga rason. June 7, iti maawa ti head teacher ni kasuratan, ang makipakita ti panakaaprobar ti nasao a pagadalan. Walo nga aldaw sakbay ti opening of classes. Sa duwan na first year, ket naka-enroll ka, itinapili ka ang pagadalan. Numan pa'y kasta, inrugini itinagpa-enroll. Saan iti ako, at damit sa ulumi na estudyante ni, eksakto ang may isa a klase. Tasay ko na akon, at nagasta dagiti kontra. Iti may isa at nagtagainan ko. At bakang paidi, iti may isa at nagpa-enroll kada kami. Ngem at bakang paidi, itinapan ng kumbibigir ketwana na haan na agenrol iti ita nga eskwelaan. Iti nakariinang, matitirik na. Ngem inamilis ko daytoy ang nagtagainan ko. Haanap na naupay. Ket di, nagbalin daytoy ang inspirasyon ko. May sapay ang nagtagainan, si magpatpatibker itinakem ko. At ang paidi, iti may kalsada, ket nalagsak sampay iti grupo ti babaket nga agtutungtong. Ket nangegko ti pagsasaritaan ka. Siya sino arot ti may manituro, sinaludsod iti may sa. Ni Janice, kay tagalagbaluar siyan, isumbat mente may sa. Apay, anya ka-major na, sinaludsod mente may sa. Religious and values education, insumbat manente may sa. Nagsikinita kang kainit, dagitoy nga nag-uumpong, sada kinuna. Anya kumangarot, ti umay nga isuro, kinunana. Hindi makalina, nagpusurayang sinaglibitay. Dito'y napatibker
Daytoy iti aken a maaramid ko iti misyon panagbalbayo. Saan laeng agituro ngem mangtubay iti kananaken iti ubing ken agtubo. Tapno saan da magbalin a biktima ti panakahundawan. April 2, 2011, iti agsara ti klase ikalaan mi. Sinaludsod ko iti pagin. Anya iti naitid ko kapakalagilipan na ubing ko kanya. Sinong bata